Baengh orn yietc zungv mienh muoz oc. Ih hnoi yie da'faanh diuh seix zaangc gouv bun mienh muoz mbuo lomh nzoih caux jienv muangx oc. Ih hnoi da'faanh seix zaangc gouv naaiv se janx nyei 4 hlaax saeng-2, 2024. Ih zanc diuh seix zaangc gouv naaiv se gorngv taux dorng jaa nyei seix zaangc gouv oc. Dauh nziex ninh gorngv yiem ninh hlo deix hiuv duqv waac daaih, daaih buatc ninh maa caux ninh die naaic daaih mv horpc doic, buatc ninh maa naaic daaih haaix zanc nyiemv jienv yiem. Ninh nyei die caux ninh maa mbuo zinh ndaangc lunx nyei ziangh hoc, ninh die caux ninh maa mbuo yaac mv zeiz gorngv haaix dauh aapv ninh maa caux ninh die longc daaih, ninh maa ninh die mbuo ganh eix duqv zuqc longc daaih. Ninh maa caux ninh die dorng jienv jaa 10 hnyangx lungh ndiev duqv ninh mbuo biei muoz-sieqv. Yungz taux ninh nyei nziex biei dauh wuov dauh, ninh maa za'naaic benx baengc hlutv daaih mv haih longx. Haiz gorngv mbouv cuotv mienv hnangv haaix yietc zorc nzengc yaac mv longx, mingh janx-morz wuov lorz ndie daaih nyanc yaac mv longx. Ndie-miev haaix nyungc lorz daaih nyanc, lorz daaih hnyutv wuom nzaaux sin yaac mv longx. Zoux gau ninh maa naaic oix yangh wuov liemh nyorx zungv maaih bun ninh nyei nziex faix wuov dauh hopv. Ninh maa caux gorngv laaic duqv ninh maa naaic maiv maengc ziangh naaiv lungh ndiev, goux ninh mbuo muoz-sieqv doic, mangc ninh mbuo muoz-sieqv doic hlo nor. Liuz ninh maa mv longx daaih, dangh mv haih zoux mv duqv gong, zaqc benx mienh waaic mienh mingh. Ndorm zinh nziouv hmuangx ninh die ganh mingh zoux liangx zoux ndeic hnangv, zoux gau ninh die zoux liangx zoux ndeic kouv daaih. Ninh mbuo muoz-sieqv doic caux ninh die gorngv waac naaic ninh die, ninh die daaih ciouv gau njunc mv njunc nyei hemx ninh mbuo muoz-sieqv doic. Nqemh ninh mbuo haaix dauh yaac mangc jienv ninh die nyanc, mangc jienv ninh die hopv hnangv, maiv haaix dauh haih tengx duqv ninh die zoux gong, maiv haaix dauh haih borng duqv ninh die. Ninh die gorngv ninh die mingh lorz maa-faix daaih goux ninh mbuo muoz-sieqv doic liuz, aengx tengx jienv ninh die zoux gong, nqemh ninh maa naaic maiv haih banh zeic. Ninh maa daaih haaix zanc yaac kungx nyiemv hnangv, noic mv duqv ninh die. Ninh maa gorngv haiz qiex jiez gau, haiz oix daic haic yaac mv haih dangx qiex, ipv qiex yaac mv haih daic, ziouc daic mingh ganh njien-youh mv bei nor. Zoux gau ninh mbuo naaic laangz naaic maaih cing-jaa yinh. Ninh nyei die mingh naaic cing-jaa yinh zaqc buangh zuqc dauh auv-guaav daaih. Ninh die za'naaic ndortv hnyouv bun dauh auv-guaav mi'aqv. Nzunc naaic ninh die zoux gau dorh dauh auv-guaav daaih zoux ninh mbuo maa-faix. Ninh nyei maa-faix daaih naaic, ninh maa-faix maaih i dauh fu'jueiv gan jienv daaih. Hlo deix aqv, daaih dongh ninh mbuo m'baan mienh. Buatc ninh maa nzauh gau, ninh maa kungx nyiemv hnangv, hmien naaic haaix zanc yaac ndorn jienv yiem, maiv ziangh hoc nqaai. Ninh die daaih mv nitv yietc deix ninh maa, daaih kungx caux ninh maa-faix mbuo njomc faix njomc njiec, goux jienv ninh maa-faix wuov deix i dauh hnangv. Ninh mbuo, ninh nyei die daaih mv hnamv, mv maaiz lui-houx, siang-lui-houx bun ninh mbuo zuqv, yietc hnyangx-hnyangx dorng zungv mv duqv yietc yiemc siang-lui-houx zuqv. Zoux gau ninh maa mingh mbuox ninh nyei juoh-gux. Ninh juoh-gux ziouc zoux auv-hlo, ninh baeqc ong naaic ziouc maaih i dauh auv, maaih juoh-gux faix caux juoh-gux hlo. Ninh maa gorngv naaic gaax ninh juoh-gux se maaih hiuv duqv haaix nyungc ndie haih zorc duqv longx nyei fai, se ninh wuov oix daic yaac mv haih daic, oix longx yaac mv haih longx. Ninh juoh-gux gorngv mbuox ninh maa se, mv dungx daic ov, se longc hnyouv nyei lorz ndie daaih zorc meih ganh nyanc hnaangx kuv nyei longx daaih goux jienv meih fu'jueiv. Hnangv gorngv meih daic mingh, meih fu'jueiv ndortv naanc meih mv korv-lienh. Meih ziangh jienv seix ninh mbuo zungv mv korv-lienh meih, ninh mbuo zungv a'hneiv meih. Meih daic mingh ninh mbuo haiz gauh a'hneiv oc. Heuc ninh maa mv dungx hnamv hnangv naaic nor. Ninh nyei juoh-gux cingx daaih mingh lorz duqv deix ndie daaih bun ninh nyei maa, dorh daaih zaang daaih bun ninh nyei maa hopv liuz, aengx dorh daaih zouv daaih bun ninh maa nyanc. Liuz zoux gau ninh maa manc-manc longx, manc-manc longx, longx daaih liuz ninh maa cingx daaih nyanc duqv ga'naaiv kuv, nyanc duqv ga'naaiv kuv daaih ninh maa cingx daaih bieqc deix orv daaih. Liuz cingx daaih buatc ninh maa henv daaih. Ninh mbuo naaic jomc kouv ga'naanh gau, ninh nyei die mbuo, ninh maa-faix mbuo lorz duqv zinh lorz duqv nyaanh yaac mv bun ninh mbuo, muoz-sieqv doic longc yaac mv bun ninh maa. Liuz zoux maaih hnoi nor ninh nyei maa dorh jienv ninh mbuo biei muoz-sieqv mingh wuov ngaanc zorng mingh buangh ninh maa nyei muoz-doic dorc. Tengx ninh maa nyei muoz-doic dorc tov laaih-nyim ga'naaiv-nyim lo haaix daaih zuangx. Ninh nyei maa muoz-doic dorc naaic daaih zuangx lai zuangx ga'naaiv maaic nyei mienh, ninh nyei maa nyei muoz-doic dorc naaic haaix nyungc nyim yaac maaih. Liuz ninh nyei maa muoz-doic dorc bun duqv nyim ninh maa daaih, ninh mbuo nzuonx daaih ninh maa wetv duqv deix ndau ndau-biauv-hlen daaih, ninh mbuo caux jienv ninh maa zuangx nzengc deix ga'naaiv ndaangh nyim lo haaix, laaih-nyim lo haaix tengx jienv ninh maa fuqv. Fuqv gau duqv faan-ziu, duqv ga'naaiv ndaangh lo haaix daaih gaeqv daaih caux jienv ninh maa dorh mingh maaic. Zorqv zuiz norm njunc njunc jienv, dapv jienv jui caux jienv ninh maa mbuo dorh mingh ndiev hei maaic. Maaic duqv norm baav zinh daaih dorh jienv nzuonx. Hnyangx jiex hnyangx daaih hnangv naaic tengx jienv ninh maa gaeqv lai lo haaix daaih maaic. Kuv jangx aqv ninh maa dorh mingh baaiv ndau-jauv-hlen maaic. Maaic mv nzengc ninh maa aengx naaic gan jienv janx nyei laanh lo haaix mingh mangc gaax haaix dauh oix longc. Hnoi baav se janx nyei laanh se tengx ninh longc deix faan-ziu, longc deix ga'naaiv ndaang. Hnoi baav yaac mv maaih dauh longc, ninh aengx nyiex jienv nzuonx. Daaih hnangv naaic zoux, zoux gau nor ninh mingh maaic ga'lai nor, zaqc buangh zuqc dauh janx-gux maaih norm laanh nor hlo nyei, ninh maaic ga'soiv laanh. Ninh ndorm ndorm taux naaic nyiex jienv taux naaic dauh jangx-gux yaac mv gaengh koi nor, ninh dorh mingh baav jienv jauv-hlen maaic, maaih maaic hitv aanx deix nor, ninh maaic duqv nzengc nor ninh yaac a'hneiv aqv. Maaic mv nzengc nor ninh nyiex jienv jiex naaic norm gu'diux laanh, kaux soiv laanh daaih naaic gaax dauh jangx-gux longc nyei fai. Hnoi baav dauh jangx-gux yaac tengx ninh longc zeiv baav ga'naaiv ndaang caux nzutv baav fan-ziu lorz haaix. Zoux gorn dauh jangx-gux hiuv duqv ninh nyei maa zuoqc daaih, dauh jangx-gux gorngv mbuox ninh maa se da'faanh maaih fan-ziu maaih ga'naaiv ndaang nor heuc mbu'ziex mbu'ziex zeiv bun ninh yietc hnoi aqv nor. Ninh maa a'hneiv lov mbu'ziex hnoi yaac mbenc jienv bun dauh jangx-gux liuz, zengc wuov deix dorh mingh baav jienv an jienv ndau jauv-hlen maaic. Zoux gorn dauh jangx-gux buatc ninh maa caux gau ninh maa zuoqc, gorngv gau waac zuoqc nor, dauh jangx-gux naaic gaax ninh oix tengx dauh jangx-gux zoux gong nyei fai. Liuz ninh maa naaic gaax dauh jangx-gux zoux haaix nyungc gong nor, dauh jangx-gux gorngv mbuox ninh maa se, Ov, se haaix hnoi haaix hnoi wuov ninh maaih mienh camv nyei daaih ninh naaic laanh, se zoux zuqc seix zipv, se ninh oix zuqc qiemx mienh tengx ninh nzaaux nzormc nzaaux yienv, nzaaux lai, nzaaux ga'naaiv ndaang, gaatv lai gaatv ga'naaiv ndaang lorz haaix, tengx ninh sortv dieh sortv dangx naaic gaax ninh maa eix duqv zuqc nyei fai. Ninh maa haiz cuotv ninh maa a'hneiv gau, ninh maa laengz zoux nyei nor, ninh maa nzuonx. Nzuonx mingh liuz dinh hnoi ninh maa ziouc za'gengh nziouv nyei tengx dauh jangx-gux nzaaux nzormc nzaaux yienv, sortv dieh sortv dangx lo haaix, gaatv ga'naaiv ndaang, gaatv fan-ziu lo haaix, mbenc nzoih nzengc liuz, dangh lo aanx maanz hnangv ziouc janx camv gau, daaih dauh jangx-gux laanh a'hneiv haaix daaih wuov zoux ninh mbuo zuqc seix zipv. M'jangc jangc, sieqv sieqv, mbiouh mbiouh nyei. Ninh maa tengx jienv dauh jangx-gux siou nzormc nzaaux nzormc lo haaix, gaatv ga'naaiv ndaang lo haaix. Dauh jangx-gux qiemx zuqc ninh maa zoux haaix nyungc ninh zoux haaix nyungc. Liuz zoux gorn nor, ninh mbuo nyei cuotv seix zipv dingh njiec mingh tengx jienv dauh jangx-gux fioux nzengc dauh jangx-gux nyei dieh dangx, nzaaux nzengc haaix yienv, nqopv jiex nzengc nor, dauh jangx-gux bun jienv zinh ninh maa nor, ninh nzuonx nor laengz zingh dauh jangx-gux. Dauh jangx-gux gorngv mbuox ninh maa se ninh maa naaic zoux gong longx nyei, se naaic gaax ninh nyei maa oix mingh tengx dauh jangx-gux zoux nyei fai. Gorngv zoux nor heuc mingh zoux lungh hnoi mbu'ziex mong zoux taux mbu'ziex mong, ninh laengz nyaah hlaax bun mbu'ziex mbu'ziex wuov dauh nor. Liuz ninh maa a'hneiv gau, ninh maa laengz siepv gau, liuz ninh maa daaih hnoi-hnoi hnangv naaic tengx dauh jangx-gux, yiem naaic gu'diux laanh nzaaux nzormc nzaaux yienv lo haaix, sortv dieh dangx lo haaix. Liuz fungx ninh mbuo mingh doqc sou, maaih ninh dorh muangx naaic doqc sou, nqorngv-famv longx nyei, nqorngv-famv henv nyei, doqc sou yaac doqc duqv hlang nyei, sorpc yaac duqv คะแนน longx nyei. Maaih ninh caux ninh nyei dorc naaic naaic se daaih zong baan hnangv, mv ndongc ninh dorc muangx nqorngv-famv henv. Liuz ninh nyei dorc muangx doqc ziangx sou sorpc duqv คะแนน hlang daaih, ninh duqv mingh domh mungv aengx doqc dorx. Ninh nyei dorc muangx hiuv duqv ninh maa mv maaih zinh nyaanh fungx ninh nyei dorc muangx mingh. Ninh dorc muangx nzuonx mingh gorngv taux mbuox ninh maa muangx se ninh sorpc duqv คะแนน hlang nyei, ninh duqv mingh doqc dorx, se ninh oix mingh nor. Ninh maa gorngv mbuox ninh dorc muangx se, Sieqv aac, maa hnangv nor maa banh zeic fungx meih mingh ndongc naaic go doqc sou. Se meih doqc sou haih sorpc duqv คะแนน hlang mv baac maa mv maaih banh zeic haih fungx duqv meih mingh. Mbuox ninh dorc muangx mv dungx dangx hnyouv nor, ninh dorc muangx mv klo, ninh dorc muangx bieqc gen mingh bueix. Bueix duqv muonz naaic ninh dorc muangx ziangh muonz ndau wuov nyiemv yaac mv beih. Dih hnoi ninh nyei dorc muangx fungx jienv ninh maa mingh taux dauh jangx-gux nyei gu'diux laanh mingh. Dauh jangx-gux ciepv buatc ninh dorc muangx m'zing ndorpc-ndorpv nyei liuz, dauh jangx-gux ziouc naaic gaax, O, sieqv fun aah, se meih nyei maa hemx meih, meih maa mborqv meih, nyiemv ganh m'zing ndorpc-ndorpv nyei nor. Ninh dorc muangx mv dau. Ninh maa gorngv mbuox dauh jangx-gux se, Mv zeiz yie hemx ninh nyiemv lorqc, se ninh sorpc duqv คะแนน hlang daaih, ninh mingh go doqc sou, yie mv maaih zinh nyaanh fungx ninh mingh, ninh ndau wuov hnyouv mun daaih nyiemv nor. Dauh jangx-gux gorngv mbuox ninh nyei dorc muangx se, O, se sieqv fun aah, hnangv nor naaic meih hnangv nor zuqc nyiemv, zuqc nyiemv lorqc. Sorpc duqv คะแนน hlang mingh go doqc sou naaic hneiv jatv hnangv mbuo hnangv nor nyiemv nor. Hnangv gorngv meih za'gengh maaih hnyouv doqc naaic, yie daaih tov mingh naaic gaax nyei muoz-doic gorx. Nyei muoz-doic gorx naaic yiem ndiev meih sorpc duqv mingh doqc sou naaic, ninh maaih norm gu'diux laanh gauh hlo yie naaiv. Ninh mbuo naaic ndau wuov haaix zanc yaac maaih mienh daaih jienv ninh mbuo laanh nyanc jienv hnaangx nyei. Ninh mbuo gorngv meih za'gengh oix mingh nor, yie tov naaic gaax ninh maah, meih mingh tengx ninh zoux gong liuz yiem ninh mbuo nyei dorngx liuz meih duqv doqc sou niaa. Liuz ninh nyei maa laaic gorngv duqv dauh jangx-gux naaic la'guaih gorngv nduov ninh dorc muangx hnyouv longx hnangv yaac mv bei nor. Ninh maa yiem naaic zoux gong ziangh hnoi liuz nzuonx mingh. Liuz dih hnoi ninh maa daaih nqaang daaih liuz, dauh jangx-gux gorngv mbuox ninh maa se, Meih nyei sieqv gorngv mingh doqc sou wuov za'gengh oix mingh nyei fai? Gorngv jiex jauv hnangv. Gorngv za'gengh oix mingh nor, yie duqv tov caux nyei muoz-doic gorx gorngv nyei aqv. Nyei muoz-doic gorx gorngv ninh mbuo longc yiem nyei nor. Ninh maa haiz liuz ninh maa hneiv gorx nzuonx daaih mbuox ninh nyei dorc muangx. Ninh dorc muangx daaih gorngv ninh mingh nyei nor. Ninh maa cingx daaih mingh maaiz duqv la'mei biv daaih, maaiz duqv la'mei biv daaih fungx ninh nyei dorc muangx njiec ndiev mingh hoqc sou liuz caux dauh Janx-Gux nyei muoz-doic gorx yiem ndiev. Lungh ndorm ninh nyei dorc jiez sin daaih liuz tengx ninh mbuo zoux zoux liuz gong liuz mingh doqc sou, doqc sou nzuonx daaih tengx ninh dauh Janx-Gux muoz-doic gorx zoux gong yiem ninh mbuo nyei laanh a'hneiv. Yiem gauh camv hnyangx aqv nor, ninh dorngc muangx doqc ziangh sou aqv. Tov nzuonx daaih mbuox ninh maa mbuo mingh nor, ninh maa gorngv ninh mbuo mv maaih nyaanh maaiz loz-mei biv mingh nor. Daaih Janx-Gux gorngv mbuox ninh maa se ninh nyei muoz-doic gorx gorngv mbuox ninh se ninh mbuo dorngc muangx doqc ziangh sou aqv, naaic gaax ninh maa mbuo mv mingh mangc fai nor. Ninh maa gorngv mbuox daaih Janx-Gux se ninh mbuo mv maaih nyaanh maaiz loz-mei biv mingh mangc ninh mbuo camv dauh nyei nor. Daaih Janx-Gux gorngv, Ov, gorngv meih mingh nor mv zeiz heix lorqc, nyaanh maaiz loz-mei biv naaic. Se ninh yaac taux ziangh hoc daaih mingh mangc ninh muoz-doic gorx aqv, leih daaih lauh haaix mingh nor lomh nzoih mingh nor. Ov, nzunc naaiv daaih Janx-Gux dorh jienv ninh mbuo buo muoz-sieqv caux jienv ninh maa caux jienv daaih Janx-Gux mbuo i hmuangv niouv jienv cie mingh taux daaih Janx-Gux nyei muoz-doic gorx nyei dorngx mingh liuz, dinh hnoi mingh wuov horqc dorngh mangc ninh dorc zorqv ninh nyei doqc ziangx horqc dorngh nyei sou. Liuz daaih Janx-Gux nyei muoz-doic gorx gorngv mbuox ninh maa se ninh nyei dorc muangx naaic doqc sou longx nyei, zoux gong yietc ziangh horngc se naaic gaax ninh nyei maa buatc longx nyei fai ninh mbuo longc ninh nyei dorc muangx zoux ninh mbuo nyei mbuangz nor. Ninh maa gorngv, Uv, yie mbuo naaiv mienh jomc mienh, da'faanh mbuo longc hnangv ninh mv nqemh nor. Ninh nyei dorc muangx doqc ziangx sou daaih mv nzuonx aqv, zanc naaic longc daaih Janx-Gux nyei muoz-doic gorx nyei dorn yiem naaic aqv. Mv lauh ninh nyei dorc naaic yaac cuotv gaengh longc nqox mingh liuz, zengc ninh caux ninh nyei nziex caux ninh maa hnangv. Liuz ninh mbuo ganh buo sieqv maac hnangv, ninh maa daaih hnangv naaic mingh zoux gong caux daaih Janx-Gux yiem daaih Janx-Gux nyei korv-soiv laanh, gu'diux laanh. Zoux gau ninh buangh zuqc daaih naaiv Meiv Guoqv deic-bung nqox leih caux ninh gorngv gau waac, dauh nqox gorngv oix longc ninh nor, nzuonx mingh zoux sou dorh ninh daaih taux naaiv Meiv Guoqv deic-bung daaih. Taux Meiv Guoqv deic-bung daaih, ninh cingx daaih lauh lauh fungx deix nyaanh nzuonx bun ninh maa longc. Ninh daaih caux ninh maa gorngv jienv waac nyei liuz, maaih ninh nziex wuov dauh daaih mv gaengh dorng jaa. Ninh mbuo buo muoz-sieqv gapv jienv nyaanh gomv duqv norm biauv daaih bun ninh maa buo horngc bueix i norm horngc naamh. Liuz ninh nyei maa yaac daaih caux daaih Janx-Gux zoux jienv gong nyei, ndorm zinh nziouv hmuangx lorz duqv norm baav nyaanh daaih ninh maa ganh gox ninh maa ganh caux ninh nyei nziex. Lauh lauh ninh mbuo muoz-sieqv doic yaac gapv jienv nyaanh fungx nzuonx bun ninh maa longc. Ninh jangx zuqc zinh ndaangc ninh mbuo faix nyei ziangh hoc, buatc ninh maa haaix zanc yietc nzauh, haaix zanc yietc nyiemv, ninh mbuo lunx nyei ziangh hoc mv haih tengx duqv ninh mbuo ninh nyei maa. Ih zanc ninh mbuo sieqv doic hlo daaih haih tengx jienv ninh maa, yaac buatc ninh maa gauh njien-youh kuh yiem deix. Ninh yaac gorngv taux deix ninh maa nyei loz-hnoi dorng jaa nyei jauv-louc daaih an jienv naaiv liouc muangx nor. Se hnangv nor hnangv oc. Dorng jaa nyei seix zaangc gouv se nzengc njiec mbuo naaiv oc. Mienh muoz doic mbuo lomh nzoih zungv baengh orn yiem longx oc. Dinh hnoi maaih hnyungv mbuo daaih maaih naaic gorngv waac faang buangh oc.